warahmatulláhi wabarakátuhu. Abar ekkán onorár monti hóboror post aiccé, yíanor mazé hoódde, စစ်အာဏာသိမ်းမှုကြောင့် ရိုဟင်ဂျာတွေ မော်ပေါချောစေဖို့ ကုလဆိုင်ရာသံအမတ်တချို့ ဆွေးနွေးချက် တက်ရောက်ခဲ့သူ မဝေဝေနု မမြင့်ခန့် Militari ana tin goijjé decór mazé, yíanor zoriya Ruáingar mosola ziyán soler yían homi no zaibólla buli Kula Tamaggar paáñçor kessú nomainda ókkole mocora goijjé, híbar mazé házir óiye dé Ma Wai Wai Nir uggúa interview. Bormar mazé ana tin goijjé dé, yíanor zoriya Ruáinga ókkolor mosolar uore international level-e Ruáingar mosola ziyán óiye, yíanor mazé toi tará kéyalat gorédde híin homi no zaibólla buli toi kessú boro nomainda ola ókkol loiyaré insánor hókkor movement gorédde hítara mongolbar din discuss goijjé. Kula Tamaggar paáñçor ziín Bangladecór teyún asé, Canada, Saudi Arabia, Turki teyún ókkol asé dé híin loi Global Center for Responsibility to Protect ítara program gorí Bormar mazé ehón óiye dé hálot ókkolor motabek Ruáinga hom abadi koum asé dé hítarar zai zulumor mosola ziín asé híinoré gonzin rakíyaré discussion ókkol goijjé dé híanor mazé discussion ókkol Ruáinga ókkolor mosolar headline rakí cámil goríyaré discuss goijjé dé híanoré. Te insánor hókkor paáñçor mazé Luwa Kuáñror mazé movement gorédde, locca gorédde Ma Wai Wai Nir asé dé híbaré Ma Tingi Thai VOA reporter híbaye toi zugazug goríyaré kessú interview goijjé híanor mazé toi Ma Wai Wai Nire hoódde asóle discuss goijjé dé héçe bútore ana tin gorí baade Ruáingar mosola ókkolor dase adi hárai Ruáingar mosola ókkolor kéyalat ekká dase homi zargói falla hénkoi tamam duniyai kéyalat goijjíl dé híin homi zargói dé hétma toroz óiye dé héndilla lofai añára ehón buzár mazé hénkoi toi tudu anne ne mani Ruáinga ókkolor babote dase hotá híanoré batalar Bormar mazé ana tin gorí baade decór bútoror mosola loiyaré be solasoli óiye Ruáingar mosola ziyán asé hían dase meming óigiyoi falla mani azi zaibar ottu óibo fallar discuss duniyar torfót kéyalat goijjíl dé foila héndilla hoi batalar. Héndilla óiye dé híanor mazé yían Bormar mazé ehón Bormalla yó gom noóibo, Ruáinga ókkololla buli yó gom noóibo. Hétolla Ruáinga ókkolor uore ziín ocimana zai zulum genocide foijjonto goijjé dé héndilla militari ókkole ana tin gorí félaiye ehón. Militarir ana tin goijjé dé lidar ókkolore sáza dibolla buli zoruri óiye. Héndilla óile Bormar cánti fai aibol dé héndilla toroz héndilla mani héndilla añára asóliyot dase discussion ókkol goijjí dé híanor dase lot faiyí. Ma Tingi Thaike hoódde ói discussion híinor mazé, mocora híinor mazé Kula Tamaggar Tuitmi ilakengor uggwá zibá Volkan Bozkir asé híbayó házir óiye dé hían lot faiyí. Toi híbaye asóliyot kiyóre discussion goijjé hénkoi ibár Ma Wai Wai Nire zuab dedde ói ze Kula Tamaggar Tuitmi ilakengor uggwá zibá asé híbaye Bangladecór mazé Ruáinga refugee ókkol asé dé hítarar héçe zaiyaré saiyé goi. Toi hítarar, toi Kula Tamaggar Tuitmi ilakengor uggwár tuiccún ziín asé, experience ziín asé, yar baade Bormar decór mazé ehón óiye dé iín no beca beci cúl wengor mani ocimana zai zulum ókkol ódde iínor babote yó militariye decóitta ókkolor uore gorédde zulum ókkolor babote yó beca beci ocánti zahir goijjé dé hían híbaye hoiyé. Yar baade te cútturullóti aññí hoói dahái, Wai Wai Nire hoódde cútturullóti aññí hoói dahái militarir zimma loibó dé yían, militarir zimma óibo dé héndilla gorí za foribó buli hoiyaré, ziín zai zulum ókkolor híin militarittú zimma loi za foribó buli hoiyaré beci zoruri óiye dé héndilla mosola ókkoloré yó discuss gorí giyé. Ma Wai Wai Nire héen hoiyé, abar Ma Tingi Thaike hoódde ói ar ekkán Bangladecór zibá foreign minister Doctor A K Abdul Momin accíl híbaye asóliyot kiyóre discuss goijjé. Toi yíanoré yó dase ekkán kéyalat goríyaré discuss ki goijjé yíanor ekká Doctor A K Abdul Mominor paáñçor yían hoó hoiyé ibár Ma Wai Wai Nire hoódde híbaye yó e mosola ókkolore asóliyot Bormar decór pradán nazin asé híinoré toi zoldi tí zoldi pressure gorí dibolla, discussion dibolla, Ruáinga refugee ókkolore dase ar bar nizor wotoni zahaz zaibolla, yar baade refugee camp ókkolor, refugee ókkolor hálotore Bangladecór mazé asé dé héndillar hálotor mazé dase hé mosola híinoré dase discuss ókkol goijjé. Ekkudilla bisar tará miyadamu óiya efán accountability mosola ókkol ar dase no Bormar mazé militarir uore internationally zud dibolla toi beca beci zud diyaré baraiyaré goríbolla dase zoruri óiye héen hoiyé. Zodi Bormaye gorédde iínoré internationally zud di zodi pressure gorí dibo de óite gile ze pradán ókkol asé híin miti zaibo goi de. Toi esób kahanir discussion ókkol goijjé héen hoiyé. Ma Tingi Thaike hoódde ói. Héndilla óile mongolbar din discuss goijjé de híbar headline or mazé, ehónor time or mazé, Bormar mazé zin Mosola ókkol, pradhána ókkol óiye de híinor zoriya Ruáingga hom abadi koum ókkolore de asé toi din zai zulum ókkol gorédde héndilla otto ódode foóñsce goi. Asoliyot e discussion ibár bútore Ruáingga ókkolor uore military anathíng goijjé de inor mosola hoddúr foijjonto tarálla nuksani óibo de yíanore de asé mocorar mazé zuab bair óiye hén hoiyaré fusár goijjé. Ibár Ma Wai Wai Ni hoódde yían añára discussion zibá goijjí híba aga gura uggúar mazé de asé military anathíng goijjé de hálot, yar bade Ruáingga ókkolor uore zai zulum ókkol raikké óiye de in ókkolóti. Zin zai zulum ókkol óiye in hoódde héçe honó thaimor mazé Bormar mazé asé de hálot, yar bade aró Bangladecór mazé oinno zaga ókkolor mazé toi zin tarár de asé hefazoti bogaira ókkol tará óiye de híinore cútturullóti óile discussion ókkol héndilla goijjé. Bormar mazé zai zulum ókkol óiye, Bangladecór mazé ehón hefazoti tará dóli zargói de héndilla Ruáingga ókkolor hálotore yó discuss goijjé. Héçe asoliyot tuajjo diyé de osol asoliyot zate báfa sinta goijjé de toroz óiye de Ruáingga ókkolore hefazoti dibolla decór bútore bidecótti otik din taráre de asé kakuye dibolla zorurot de yíanore. Sóccai e crisis pradhána ziyán óiye híyan miti zaibogói de héndilla óile decór bútore ration gora foribó. Zoruri hísafe óile Ruáingga ókkolor uore zin zai zulum ókkol goijjé hín zulum, zai zulum ókkol beca beci ocimana óiye de inolla buli zimma loibo, zimma asé, in ókkol gora foribó, yíanor zorurot buli hoiyé. Toi héndilla óiye de óito gile military ókkolore zur dibolla hoiyé, military ókkolore sáza dibolla buli yó zoruri óiye de híyan. Toi rasta ókkolor uore tuajjo di añára discussion ókkol goijjí de in ókkolore asé buli hoiyé. Osol mani military ókkolótti zulumor zimma luwa foribó, zulumor sáza ókkol diya foribó. Asoliyot de asé discussionor mazé de asé héndilla torozore hoiyé diya, hén hoiyaré de asé Ma Wai Wai Ni hoiyé. Tobe Ma Thengi Thai abar fusár gorér de, accá thík asé, héndilla óile Bormar mazé anathíng goijjé de yían Ruáingga ókkolor mosolare de asé international level e interest gorér de híyan, kéyal der de híyan homi no zaibolla buli óile ei héndilla tarár ereda yó asé discussionot. Toi aññí no zaní de híyan hétolla, héndilla óile e mocara ibár mazé sóccai Bormar mazé military anathíng goijjé de yíanor zoriya Ruáingga ókkolor mosola international or somazotti toi interest gorér de, ítara kéyal gorér de híyan zoruri. Toi homi giyé goi buli hoi mocara goijjé de héndilla mocara goijjé né, hondilla mocara ókkol goijjé, hén hoi. Ma Wai Wai Ni hoódde sóiyi, Bormar mazé ehón óiye de héndilla military anathíng gorí félaiye de baade Ruáingga ókkolor mosolare international levelor mazé discuss goríbolla ekká mani homi giyé goi de héndilla óiye de ehónor talor mazé híyan sóiyi. Toi asoliyot discussion goijjé de híinor bútore yó híyanot asé zoruri de, bair gorí yare discuss goijjé, thopra gorí yare mani bair goijjé, bair gorí yare discuss goijjé. Ar ekká de óiye de añárar motafe ziyán batalai dahái Ruáingga ókkolor mosola, toi homi zogói, buzi zogói, héndilla no óibo de híyan. Ruáinggar mosola Bormar mazé zoruri de híyan. Bormar mazé asoliyot mazé foijjé de ekká de mani zoruri foijjé de héndilla ekká de Ruáinggar mosola ziyán asé híyan ekká de héndilla zoruri mosola pradhána. Hétolla buli military anathíng goijjé de ottór mazé beca beci mosola ókkol añára operation goríbolla zoruri óiye ehón. E mosola inore bout hálot ókkol dahái military ókkole anathíng goijjé de yíanore zimma luwa foribó de, sáza diya foribó de, héndilla goríbolla zorurot. Ruáinggar mosola ókkolore alok gorí, alok ekká de mosola de héndilla motafe añára báfa sinta gorí, yare baade ehón gorí no farir. Ruáinggar mosola alok mosola ekká de óiye de héndilla báfa sinta gorí baade dóriyum. Toi pressing ó goríbo de héndilla óile toi sámnettí recella buli ekká de mani deri time olla buli zuab ekká de hoi aiccún de héndilla no óibo de héndilla óile añára yíanor de asé bair gorí yare discuss goríyum. Ma Thengi Thai hoódde ói tóile Ma Wai Wai Ni héndilla óile Bormar hédakor, Bormar motafe ehón mani Ma Wai Wai Ni hoiyé de héndilla házir óiye de mosola discussionor bútore Bormar hédakottí kuzule ókkol de asé accíl taccíl né, Bormar nomainda ókkol accíl taccíl né discussionot héen hoiyé. Ma Wai Wai Ni hoódde Bormar hédakottí hítarar governmentor re de asé invite no goré, toi aññí ezzon accílam mottor héen hoór. Ma Thengi Thai hoódde ói NUG governmentor hédakottí de asé no accíl niki honó ki nomainda. Ma Wai Wai Ni hoódde NLD r hédakottí toi accíl de híyan ólo no fai. Toi añár hédakottí yó, añárar hédakottí yó honíke hon issatti hoibó de híyan aññí militaryr hédakor toi hontará de asé hondilla hoibó de híyan, keén hoiyé de híyan óile héen hoilé, Ma Thingi Thai hoódde ehón de asé NUG government e militaryr óiti enni ói zair, héçe hottí óiti, toi dini dahór, toi zahiri bo ekkurilla noi, bodola ekkán ek gormenor edilla edilla de héndilla lok fai. Agorottú mazé iín dase lueddo membar ókkol óiti Rohingya hoó de attún nung estemal híyan kobuliyat no goittó de héndilla. Ehón NUG gormene ói aiccé de ottór mazé, NUG gormen ói aiccé de ottór mazé Rohingya hoó de híyan toi tará dase support gorér. Ar ekkán Rohingyar mosola ziyánor muaça buli hoiyaré hítara dase hoór. Rohingyar mosola ziyán asé híyano dase zoruri óiye buli hoi NUG e hoór. Hítarar héça hottí toi bodoli aiyér de híyanor toroz óiyo ór. Ar bad dase militari héça hottí Rohingya hoó de híyan kobuliyat no gorér de héndilla toroz óiyo asé de óile Borma héça hottí yó e manúic iínor awazoré toi itará dekér de yíanoré toi golaiyaré hondilla báfa sinta goríbo de héndilla óiye. Toi héndilla Bormaye militari gormen óiti yar age lueddo membaré kobul no gorér, ene NUG gormen óiyaré Rohingya buli hoiyaré support gorér de iínor mosolar mazé dase discuss ókkol goijjé de héndilla asé né. Hoi, hén hoi bar dase Ma Win Win e hoó de. Añáre dase invite goijjé de híyanolla buli añí házir óiyi. Héçe militari héça hottí toi asé né, militari héça hottí asé né, añí kintu loon no fai, NUG r héça hottí yó loon no fai. Tingi táki hoó de, ei NUG gormenor muaçar babote toi ki báfa sinta goijjé héndilla asé né, Ma Win Win e no yare, oinno zonor héça hottí yó Bormar lla dase Rohingyar babote hoddúr foijjonto pressing goríbo de, interest goríbo de, mojjutor sáñte héndilla hoddúr foijjonto Rohingyar mosolar muaça bota fónle goríbo de, héndilla toi discussionor mazé dase accíl. Hén hoi bar Ma Win Win e hoó de National Unity Governmentor policir babote discuss goijjé de héçe. Toi National Unity Governmentor part or mazé dase ilake gomma discuss goijjé de héndilla lok fai, kintu híinoré zoruri hísafe héndilla goríyaré discuss goríbo de híyanoré yó dase no raké. Héçe kintu nomainda dui zon foijjonto NUG policir part or babote hoói giyé de héndilla lok fai. Insanor hókor movement gorér de Ma Win Win u Ma Tingi Taik hítarar dase discussion iba interview. Rohingya militari ar kúb goijjé de current situation ehón Bangladecót asé de héndillar Rohingyar hálot loiyaré dase VOA Burmese or hóbor.